Menatap dalam kelam, tiada yang bisa kulihat selain hanya namamu, ya Allah. Esok ataukah nanti, ampuni semua salahku, lindungi aku dari segala fitnah. Kau tempatku meminta, kau beriku bahagia. Andaikan dulu aku bicara, mungkin kau masih di sini. Memang salahku yang tak peduli akan isyarat darimu. Kau coba raih simpati, tapi ku menutup diri. Dan kau pun pergi jauh, membawa luka kecil yang masih tersimpan dalam hatimu. Kau pun pergi jauh, tinggalkan. Hey, look at this. Look. Everybody talking loud, everybody drawing lines, everybody picking sides like they're running out of time. What are y'all shouting for? Jezebel